Dilimleme makinesi hem hızlı olmalı hem de stabil. Bu neredeyse imkansızdır. Bir müşterimiz termal kağıt üretimini artırmak istedi. Hızı artırdığında ya ruloları düzensiz sarıldı ya da yüzeyde kırışıklıklar oluştu. Fire oranı tavan yaptı. Tansiyonu arttırmayı denedi, rulo sıkılaştı ama kağıt koptu. Tansiyonu azalttı, kağıt kopmadı ama bu sefer de rulo gevşek kaldı. Peki sorun neydi? Standart makinelerin tansiyon kontrolü sabittir. Kendi kendine düşüremez. Ona kapalı çevrim fonik tansiyon kontrol sistemine sahip bir hat kurduk. Bu sistem sarım çapındaki değişimi anlık olarak izler ve rulonun merkezinden dış katmanına kadar en uygun tansiyonu otomatik olarak ayarlar. Sonuç, fire oranını %1'in altına düşürdük, toplam verimliliği %30 arttırdık. Artık büyük ya da küçük tüm rulolar yüksek kalitede üretiliyor. Bırakın makineye, prosese uyum sağlasın, operatörünüz makinenin keyfini tahmin etmeye çalışmasın. Bize e-posta ile ulaşın.